Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уыд патриотон зарӕггӕнджыты конкурс «Цӕмӕй райдайы райгуырӕн бӕстӕ». Конкурсы архайынмӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 33 ӕвзонг специалисты. Архайдтой дзы ӕхсӕз азӕй 17 азы кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕ. Конкурс вӕййы ӕрвылаз. Солисттӕй уӕлдай ма сценӕмӕ рацыдысты зарӕггӕнджыты къордтӕ дӕр. Дӕс ансамблы дзы равдыстой сӕ дӕсныйад. Ӕрыгон фӕлтӕрӕн сӕ курдиат раргом кӕнын, патриотон ӕнкъарӕнтӕ сӕм равзӕрын кӕнын уыдис конкурсы аразджыты сӕйраг хӕс. Концертмӕ ӕрбахуыдтой ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады минӕвӕртты ӕмӕ ӕхсӕнадон организацитӕ. Жюрийы уӕнгтӕ фӕсивӕдӕн аккаг аргъ скодтой. Конкурсы фехъусӕн уыд хӕстон-патриотон зарджытӕ куыд уырыссагау, афтӕ ирон ӕвзагыл дӕр. Мадзалы нысаниуӕг у ахадгӕ патриотон хъомылады райрӕзтӕн. Конкурс уымӕн у ахъаззаг ӕххуыс. Кӕронбӕттӕны уӕлахиздзаутӕн радтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Абон сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны ацыд патриотон зарӕггӕнджыты конкурс «Цӕмӕй райдыдта райгуырӕн бӕстӕ». Цӕуы ӕртындӕсӕм хатт, ис ын стыр нысаниуӕг. Конкурсы архайы сывӕллӕттӕ ӕхсӕз азӕй 17 азы онг. Мӕн тынг фӕнды, цӕмӕй сывӕллӕттӕ зоной сӕ истори ӕмӕ конкурсы фӕрцы ӕнувыд уой сӕ райгуырӕн бӕстӕйыл. Ачи конкурси жюрийи бадун ӕз дуккаг хатт. Ма мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр цӕуй уой туххӕн ӕма сувӕллӕнттӕ гъӕуама кафонцӕ, заронцӕ, гъӕуама зононцӕ, цӕхӕн устур рӕсугъд хъаурӕгин паддзахади цӕрунцӕ. Ма ибӕл заргутӕ кӕнунцӕ. Ма е хъӕбӕр хуарз ӕй мӕмӕ гӕсгӕ.